Jotono lamjago khabung takutai bokok song norok nai tongo koktomani ni ani ang noron logo tongo jiten. Tiningka 78 bisi Bharat Ha kotor yok samani sal eba khaba 15 August Independence Day nei jung palailai tongo. Tini salono Bharat Ha ni busarok British ni yakni yokmani o salni dinono jung Bharat Ha kotor yok sama sal nei palailai tongo. Khabang takotai bokok song Bharat Ha yok samani sal no jung joto lukurok no khabai khubai tongthlai tonglayo eba khaba jung palailai tongo. Tini salono jung yok samani sal eba khaba tongthokmani sal hanaibo jung kereng jagawa thangai banada salayo tei bono borom rwlayai khulumlayo. Khabang takotai bokok song o Bharat Ha kotor yok samani sal sabun bisingtei jung manai tong eba khaba Bharat Ha kotor yogo abo jotono saimanna thikata thinai Bhagat Singh thikata thinai Netaji abahai gobangma phankrak eba khaba sengkrak thiri mani bisingtei eba khaba boron langmani bisingtei jung Bharat Ha no phiyogui mano English rokni yakni eba khaba British rokni yakni. British rokni yakni yogani sikang jung British ni arono jung muni khatiwi tongima tongo boron seleng ongi ma tongo. Khabang takotai bokok song norok jotono saimanna phiaba tini o sengkrak rok thiri yangke boroni phan riyangke boroni langmari yangke jung tabuk phano British rokni yakni jung yogui mangla khamong tabuk phano jung boroni seleng ongi no ma tongui tong khamong phiaba boroni langmar mani boron thiri mani bisingtei jung tabok chini je musungtei tongui tongmano phiaba tabok kok wngkha Tripura sorok tabok boron musungtei je tongui tong. Tangge ang okokno sakangke khabang takotai bokok song tini wngkha joto kurung thayo Bharat Ha kotor yok samani sal palailai tongo. Abahai keno sipaijala hangkorobo kaisa hapangni phaisingtei eba khaba hangkorni bedakni phaisingtei Independence Day eba khaba Bharat Ha kotor yok samani sal palaijakha phiaba o palaijak thani nukjakha je Kokborok kokbai sina thangai Bengali script eba khaba Devanagari script bai Kokborok kokno suithani eba khaba lamsok thani geto kaisa nukjakha je Kokborok spelling no eba khaba bini soi kokthai no swijakkliya. Khabang takotai bokok song Devanagari bai suithaniwo no abahai phermung wngkhana tangei ke je Devanagari bai suithani chini Kokborok kokno kwbangma jagano mistake khaijago eba khaba aro chaya suijago aro lamsok thani lamsong geto swijakha je 2024 eba khaba 2 February suithani wo borok tamusika 2 tichuku. Khabang takotai bokok song borok tamusika 2 tichuku Kokborok kokthai to tong. Khabang takotai bokok song norok 2 tichuku bo kokthai khanaka eba khaba Kokborok kokthai obhai khede khanaka angwan songmani ke 2 tichuku borok 2 tichuku hne suinan naimani khana phia o 2 tichuku hongke 2019 no se sadago 2024 bahike 2 tichuku hne sika borok o suinai rok administration bisingtei suijakha eba khaba sipaijala administration ni bukhaktei suijakha o jagao suikurung eba khaba kokthai kurung no tui no logeo tui no suijakhana phiaba abahai kokthai kurung rok no tui suikurung rok no tui nai suijakmani yagolobo tini sipaijala hangkor beramni kaisa Bharat Ha kotor yok samani sal pandawo omai ke kokthai suijakha Kokborok kokno Bengali script eba khaba Roman script bai 2 tichuku hnainai 2024 no suijakha abo simia tebo tongkhok khabang takotai bokok song je borok media rokno eba khaba newspaper rokno invitation card rwmani a jagao bo borok Devanagari script bai eba khaba
बांला स्क्रिप्ट bai borok kokborok no sana thangthani belai no kwbangma jagao no chaya khe swijakkha kokthai rok no abono ang norno poribo khana nai khapang takotai bukhok song abagui no chung tiprasa rok roman script bai chini kokthai chini mani kok no chung sanlai mani choba khailai mani o choba ni bisingtui baksa borok ni eba student rok ni thuibo kalaikha bokhorok phati bujakha tear gas rwjakha mani kok suithani abai ke choba khaithani wo kwbangma dera mung mankha abagui no khapang takotai bukhok song chini kokthai wngkha omahi kokthai je kokthai kubuni borok eba kubuni dofarok suina phano suimanya sana phano saimanya chung simino abhai kokthai rokno sawi mano phiaba chung phano chung tiprasa rok phano waisa ke koro khapang takotai bukhok song kwbangma kokthai tongo chung tabuk phano kokborok man sogyakho kokborok kokthai man sogyakho phiaba chung truk srungui tong baike develop khainai baike abono taisa kuchuk karenai chin kokthai rokno baike taisa chung lukorokno pirnai ambagino जों roman script ni bisingtui teisa chini kokthai kalai ongo suina kalai ongo porina kalai ongo abagini जों choba khailai tongmani je जों roman script nango jono roman script bai suina redi chini mani kokthai no जों chini mote ke suinai chini musungtui जों suinai hwnai जों choba bo khailai mani khapang ta bukhok song phiaba baksa borok rok je kokborok kokthai no devanagari script eba kheba বাংলা স্ক্রিপ্ট বাইনো সুইকে চানা হিনিনাই বরকবো জনো কেবাঙ্গৈ সালাইমানি তংমানি সালাইমানি তবু তঙ্গ গে খাবং তাকতে বখক সং নরক অভাই kokthai এবা খাবা সুইনো তঙ্গ যে নরক kokborok kokthai ন দেবনাগরিক স্ক্রিপ্ট এবা খাবা বাংলা স্ক্রিপ্ট বাই চাজাগনি তঙ্গ হংকে তিনি সুবু সুইকা নবুনুখা ভাইকে ও kokthai রনো মিস্টেক খাইকা 2024 ন নইসাইতি চুকু হনকা যে জায়গা সুইতাই তংমানি nuisai cibrui hinai nuisai cibrui hinai sinan namani nuisai cibrui hinai suijangna jaga tongmani nuisai ti chiku hinai suijakha tamon bagai suijakha khabon takotai bukhok song o nuisai ti chiku chini tiprasa no bukung barano suikana suinai wngkha ko sipaijala administration ni kaisa bedek suimani आरो borok suibani suikorung suikena kokthai korung suikena phiaba tini nukjakha 2024 no se nuisai chiku hwnai devanagari script bai sui rwjakha जों gonda tuisa no gonda sora hwnai suijakha kwbangma kokthai tongo kwbangma thai tongo je jaga samuk sora rok hwnai जों banga kokthai bai suijakha je jaga chini kokthai bai sana tongmani je jaga tuisa jaga sora hatai jaga mura amhai tak chini bor mura no abono hatai kotorno tam hwnai suijaka bor mura hwnai khapang tak tok bukhok song जों jodi chini kokthai rok no chini kok rok no जों truk agok rya hangke tebo kuluknai kho khapang tak tok bukhok song tabok se bwskang abahai barha kotor je jaga yoksaman sal kotor panda ungui tongmani jaga se banner kaisa kotor bai bwskango lam somung bwskango gate bwskango suijakha ro nuisai ti chiku hwnai chini tiprasa rok phano poriwinai abo tamo suika hwnai se wananai tamo no suina phunuka tamo no suijakha je jaga kokthai se chaya abono je jaga bar eba kheba waire wai nai thai abono nayakarai no waire wai suijakha khabon taktai bukhok so invitation card obo norok ang norno porikha narnai aro suijakha norok khanai ni manai borom ganang jug faine 15 August 2024 bisi phungni 9:10 tamphuro dindole upadhyaya mini stadium chorilam 78 khipi yokma sal palaimung rugui banati sanai tei khulmung yachak jaknai mochang hangrok phang nadi oro hangkor phano hangrok phang hnai sikha tei thumphang bolong yakbak sa naikol nai sapok ma tei suikung simung yaktak jak abotam sana naikana yaktak jak tei tongkhor mantri borong ganang mochang
Shri Onimesh Deborma Mohodoy o jagana di borom ganang no borong ganang hinui sika tei Onimesh Deborma Mohodoy hinui bo swijakkha o jagana di oro bangla kokbai thepajakha tebo o kwthar pandao norok jotono manjak phaina bagui khabai kwchar jawo kwcharna ingkha hangrok phang tei thumphang hangrok phang sabo abo to kokborok kokthaio kwrwina norok bo khnaya khona waisachuk hangrok phangrok hinai phiaba hangkor pha hinai chung saimano abongkha district ni DM hinai chung saimano phiaba hangrok phang hinai ro swijakkha tei sipajola hangrakka phang sipajolani hangrakka phang si wngsiwo puila khe hangrok phang phiaba tei kurungsa jaga hongkhe sipajola hangrakka phang hinai omhai kwbangma kokthai chaya khaiwi swijakha haike khabon takong tei bukhuk norok khnai mankhana a jaga tamo swijakha a jaga swijakha kwbangma kokthai chaya khe je jaga chini kokborogo mohai spelling eba khaba kokthai kwsik kwrwi a kokthai rokno thepara jakha siru abo simingya teibo tongkho khabong tak tei bukhuk teibo hongkhe aroni je sipajola hangkor beramni kaisa barhagoto yoksaman salo khoroksa sipajola hangkorni no MLA hinui mano chung sipajola ni Bisramganj eba khaba Chorilamni MLA Subodh Deborma bo o pandao se invite malia eba khaba rwjakliya hinui chung koktoma saimankha khabong tak tei bukhuk nainai di khoroksa MLA o amchaini MLA wngwi tongwi bo tini omhai panda kotor bo rwjakliya town bagui abo hai panda kotorma bo khoroksa MLA wngwi amchaini MLA wngwi rwjakliya wngna nakha saboni chaya wngkhana obhai spelling mistake khaimani eba khaba kokthai mistake khaimani saboni chaya wngkhana khoroksa MLA tutui tini a jagao borom rwjakliya eba khaba rwjakliya saboni chaya tei ang wansago o chaya sipajola hangkorni DM eba khaba hangkor phani chaya wngkhana tangei hingkhe mohai spelling rok eba khaba kokthai rok no chung waire wai naya nango je kokthai chini borom no swaio je kokthai chuno chini tiprasa rok no lachimung rwo khapung tak tei bukhuk belai ni wanama sungsa abagui no chung wan sothai klaio khabang tak tei bukhuk chung town bagui chung roman script bai chini kokthai no chini mani kok no suinani bagui sanai tong choba khai tong haike khabang tak tei bukhuk ang norno tei kwbang kok salia nainai di obahaike bo chini tiprasa rok thungjagui tongo je jaga lam somung banner kotor je jaga borok phaike no hapke no nugnai a jagao bo chini borom no swbaijakma hai klaio chini kokthai no tam sanai tolao khiklaima hai klaio abagui no chung teibo sisawan nango norok teibo sisadi obahai kokthai rok no chung teibo chini kok rok no chini mani kok rok no chung kuchu kotalang nangnai tini bagui asukno jotono hambai khulungkha tei jotono no tinini barhagoto yoksaman sal ni khak phurma yafaro tei hamjakma yafaro hambai।